Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos, hato'o lia hirak ne'e relasiona ho jogadór ekipa selesaun nasionál futsal Timor-Leste ne'ebé hamutuk na'in 14 pasa iha selesaun hodi reprezenta nasaun Timor-Leste nia naran ba partisipa iha jogu kompetisaun Asian Futsal Championship tinan 2026 ne'ebé hala'o iha Nonthaburi, Tailándia, durante loron tolu, komesa husi loron 7, loron 8 no to'o loron 9 fulan ne'e, tanba liuhusi selesaun por méritu. Tuir Nilton Telmo Gusmão dos Santos, jogadór ekipa selesaun nasionál futsal Timor-Leste hamutuk na'in 14 ne'e la'ós hili malu de'it, maibé liuhusi prosesu selesaun por méritu hodi bá kompete iha jogu kompetisaun ne'e. Buat seluk ne'ebé ha'u hakarak dehan, iha selesaun nasionál la'ós selesaun de reprezentasaun. Kuandu reprezentasaun, ita tau klube hotu-hotu ema ida, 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 ida para kompleta selesaun ida. Maibé selesaun ita tenke selesiona sé maka méritu liu hodi bele hamutuk iha selesaun. Tanba ne'e mak dala ruma ita haree iha selesaun nasionál iha klube rua, klube haat, klube lima nian ema de'it, mas la'ós klube hotu-hotu. Iha mundu hotu-hotu hanesan ne'e. Atu klube, atu país España tebetebes mós, mai husi klube ne'ebé iha ema ne'ebé di'ak liu mak sira mak bá. Tanba ne'e ema dehan selesaun por méritu. Tanba sira mak iha liu kapasidade ka kbiit para atu bele sai nu'udar jogadór selesaun nasionál. Tanba ne'e maka sira treinadór sira eskolla sira. Wala, ne'ebé la iha liu buat ida asuntu familiarizmu ka hili malu ka. Ne'e la'ós hili malu. Asuntu selesaun nasionál ne'e kompeténsia treinadores nian. La'ós federasaun nein AFTL nian. AFTL, federasaun organiza, mas sé mak deside ba jogadores, ne'e kompeténsia totál, absoluta treinadór nian. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hakarak esklarese para depois ema labele beibeik ko'alia kona-ba jogadores sira-ne'e mai tanba ida-ne'e mak haruka mai, ida-ne'e mak la'ós ida-ne'e. Jogadores, treinadores hili bazeia ba saida mak nia halo ne'e kampu laran. Entretantu, iha okaziaun ne'e, lideransa FFTL ne'e mós kontinua enkoraja jogadores sira atu labele lakon esperansa treinu, nune'e prepara nafatin mentalidade fíziku hodi kompete iha jogu importante sira tuirmai. Rekorda katak jogadores ekipa selesaun nasionál futsal Timor-Leste hamutuk na'in 14 ne'e antes ne'e halo ona preparasaun liuliu iha mentalidade fíziku nian iha Timor-Leste kuaze fulan ida resin ho klube ne'ebé diferente. David Gonçalves, GMN.